ngasi firing itaraga mathoi ni panba tang kunga mapan tha ma lising ani kunga taru ing sagol senumit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan bone lokhotchaba mes rasifal arapa chatpa kanagani miyam na chali makhoi ga loina ba naba hono ningan nadrabadi mikok thongani angambana yanabadi chalo leisa pahangi oina nungsibana chali thoni polam leina pu kismis bris rasig fol ngasi su harauba ningjaba thungba hakchang nuaijaba amadi miyam loinaragana hene nuaijaba numini nakha thabanadi yengthigani leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei chini angangba mithun rasig fol ngang sakpada miyamna taningba ahen maloksing phudokpa ngamjaba amadi mina thagat piba numini phinglabadi sokpan ba yai leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thoni polam lei chini angangba karkara sigi phal hakchang nungaiba ningba mapa chaba lan changba numini mitomna kihanba khangba kandabana nathak thongbaga mari phattabadi leigani leisa pakhangi oina laibak yamna phagani thoni polam lei higo singara sigphal miyang mari phabwalabasu ningbadi thungani mina laksaba ngamloi sakhang daba mibu thawoina lawdrabadi mangadaba lei singnaganu leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo kanyara sigphal puning phathana leithu pothaba tamu amadi kanadabada nathongna naringjen phudokanu naitom thabak amata pangdabana phagani leisa pakhangi oina matam hon kho thoni polam leinapu kismis tulara sigifal afaba mingset phangbi nungaijaba ngasi su leigani yenabada ngambinaba leiroi nachana nai amadi marum mapangdagi kanaba phangjagani leisa pakhangi oina ningbana ama oigani thoni polam lei angangba brisik rasigi phal ningba mapa chabana afaba thabak panghu matang chagani angamana thoina sanbigani yenabadi yaurunu akhanga hi sarunu leisa pakhangi oina nungsiba phangjai thoni polam lei higo dhanu rasigi phal misang hengatkani anoba thorom pangba matang chagani amadi miyamga loinabana saukhatpa hengani naitom phirepti logunu leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei chini angangba makara sigifal khoirang khoisauba yengnabana hunduna ngangbiba amadi hoya phabana apang taba numini yargadi nasa nanagi wa taw kanagani leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thoni polam leinapu kismis kumbara sigifal ikai khumnabigani aningba phongdokpa amadi poram sindokpa kanagani yenabadi kanaroi nasak naran seksindaba tawganu leisa pakhangi oina matam khajik lawkho thoni polam lei higo aroi boine lokhachaba minna rasigi phal asa chawba amadi khuchaw thabagi chawna kana jabanu mini miyamna phana sonagani amadi makhogi matengsu chawna phangjagani leisa pakhangi oina laibak phai thoni polam lei higo thoni polam singa si isana ningjaba laida soidan baki katpiyo mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibara siful punau pu amuka hana khurumjari